And we are live. Wow. Okay. 5 more minutes. Kau masuklah duluan, baru say hi. Sudah. Sudah. Kau pun cakap juga. Enggak. Oh. We just want to check kalau ada sudah. Ada sudah. Halo kamu orang semua, welcome back to another live session with Dr. Ratha Krishnan Sriram. Full name dokter kan? Kita mau panggil apa nih dokter? Dr. Krishnan. Dr. Krishnan. Krish. Welcome back segmen Dengar Cakap Dokter bersama dengan seorang dokter all the way from Gleneagle Hospital, Dr. Krishnan. Ini kali topik kita siok. Kita mau cerita pasal cancer colorectal. Wah, apa itu colorectal? Itu bukan sejenis makanan ataupun sejenis minuman bergas, tapi yang kita mau itu ada di dalam tubuh badan kita, oke? Kamu orang kasih share dulu sama kawan-kawan kamu orang. Boleh juga ucap Merry Christmas pun boleh juga, tidak masalah. Hai Daryl, hai Dr. Krishnan. Wow. Zeti Amelina. Mungkin dia bunting. Oke, dokter, if you are ready, Yes. kita start. We start from dokter dulu lah kan? Oke. Alright, Kebik FM kembali bersama dengan Daryl di segmen Dengar Cakap Dokter. Ini kali sangat spesial sebab 2 kali sudah si dokter datang di sini kasih kawan-kawan kita. Kalau dulu kita cerita pasal kolon. Hari ini kita cerita pasal lain lagi. Sekarang ini kita bersama dengan Dr. Krishnan. Welcome back, dokter. Thank you, Daryl. How are you today? Good. Every day is good. Wah, baru habis kerja kan nih, dokter? Baru habis kerja nih. Wah. Datang sini terus. Sudah makan? Makan sudah. Wah, Penting tuh. itu penting kan, betul. Penting tuh. Mungkin dokter boleh kasih kenal diri balik kepada kita punya all viewers and listeners today. Hi everyone. Dr. Krishnan here. Pakar bedah usus lah. Daripada Gleneagle. Asal daripada Labuan. Tapi di KK lama sudah, di 17 tahun lebih sudah kami di sini sekarang. So consider orang Sabah sudah nih sekarang. Dusun, dia pernah cakap dusun sudah si dokter nih kan. Mau remind us again, berapa tahun sudah dokter menjadi seorang dokter? Hampir 17 tahun sudah. 17 tahun punya lama sudah tuh dokter. 17 tahun sudah. Setengah kehidupan saya sudah. Tapi 17 tahun ini semua di KK saja nih. Semua di KK. Oh, semua di KK. Except 3 tahun bila saya sambung belajar pergi luar negara lah. Tapi yang selebihnya memang di sini saja. Si dokter merupakan pakar bedah dan juga pakar kolon. Pakar usus lah kan. Pakar apa yang ada usus di dalam semua si dokter tahu, dan kita punya topik ini malam pasal fakta penting ini cancer colorectal. Apa tuh colorectal? Si dokter akan kasih explain sebentar lagi. Jadi kamu orang semua terus stay tune. Kembali selepas ini Kupi FM. Betul-betul mungkin lo ingat makanan kali itu dokter. Colorectal. Oh, banyak sudah. Wow. Oke, terus share kamu orang sama kawan-kawan kamu orang. Ini malam kita mau tanya. Boleh tanya semua pasal sama si dokter. Pasal demam pun boleh juga dia bilang si dokter ini malam. Dr. Krishnan. Colorectal. Colorectal surgeon. Oke. Sudah terima. Oke, itu masuk radio. Alright. Oke, dokter, kita pergi the first question. Alright, Kebik FM kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Krishnan di segmen Dengar Cakap Dokter. Welcome back, dokter. Welcome back, Daryl. Thank you. Thank you dokter. 2 kali sudah si dokter datang di sini, dan hari ini dia bilang dia baru saja habis shift pekerjaan dia dan dia terus pergi konti untuk kita punya cerita ini malam. Kita punya topik fakta tentang cancer colorectal. Jadi mungkin si dokter boleh terus kasih explain what is cancer colorectal. Apa colorectal lah duluan? Apa itu? Okay. Orang kalau cakap colorectal lama tidak paham betul kan.
Actually colorectal bermaksudnya usus lah, usus besar. So kalau kita pakai kolon tu usus besar, kalau rectum tu maksudnya dubur. So biasanya usus ni dia akan sambungkan daripada usus kecil dia sambung pergi usus besar, lepas tu dia sambung pergi dubur, dari situ baru kita buang air besar. So semua ni consider colorectal daripada usus besar sampai pergi dubur begitu. So bila ada ketumbuhan yang luar biasa berlaku di dalam usus ni di mana-mana saja, antara kolon ke ataupun rectum, kita ambil isi, pastikan dia jenis kanser, ialah kita panggil kanser colorectal lah. So macam kanser yang berlaku di mana-mana badan kita, macam kita tahu kan kanser tu boleh berlaku di mana. So kanser colorectal antara satu kanser yang biasa kita lihat especially di Malaysia. Kalau kita tengok di Malaysia, statistik negara kita juga, kanser colorectal merupakan antara kanser paling dua utama di Malaysia. Second most cancer. Kalau kita tengok untuk lelaki, itu yang kanser paling utama lah, paling pertama. Kalau untuk wanita, lepas kanser payudara dan selepas itu kanser usus. Keseluruhan dia kedua lah. Kedua, so it's something that's very common. Kita kena tahu lebih mendalam pasal kanser ni. Itu yang kita akan bincangkan hari ni. Bila perlu jumpa doktor, apa yang kita kena check betul-betul, dan kembali kepada Daryl. Iya, si dokter macam jadi DJ sedang. Sudah si dokter nih. Jadi kamu orang tahu sudah apa itu colorectal, dan kita mau tahu apa lagi soalan-soalan selepas ini bersama dengan si dokter. Kita kasih layan dorang lagu dulu dokter. Boleh. Sambil dorang driving. Kupik FM. Nomor 2 paling pula nih. Yeah. Ini nomor 2. Oke. Dokter ada sini daripada CTC di Sona. Dia bilang, "Evening dokter Onua Balno," dia bilang. Apa kabar? Dia bilang. Apa kabar? Wah, karena kasih dusun sudah dokter. Habislah. Habis. Ini pergi radio, Oke, dokter, teruskan. Kupik FM 96.3 FM, kita juga Benny kembali bersama dengan kamu orang semua di segmen Dengar Cakap Doktor, fakta tentang kanser colorectal, dan bersama dengan Daryl sekarang nih, our lovely Dr. Krishnan. Welcome back, dokter. Thank you, Daryl. Kita terus tanya si dokter. Tadi si dokter sudah kasih explain apa itu colorectal dan juga cancer colorectal. Nomor 2 paling berisiko nih di Malaysia sekarang nih. And dokter, actually siapakah yang berisiko untuk menghidap ini cancer colorectal? Semua kita mempunyai risiko yang untuk mendapat colorectal cancer. Tapi ada setengah orang yang kita cakap risiko dia lebih tinggi, risiko sederhana ataupun risiko rendah. So tiada orang yang nak katakan dia mempunyai zero risiko untuk dapat cancer tu yang tak ada. So semua orang terpaksa be careful about this cancer. Bila kita kata sesiapa yang risiko rendah, ialah sesiapa yang tidak mempunyai apa-apa family history, anybody above the age of 50. Anybody umur 50 ke atas already mempunyai risiko sikit untuk mendapatkan kanser usus. So yang second, yang risiko moderate risiko ni ialah seseorang yang mempunyai keluarga terdekat yang mempunyai kanser usus. It's either keluarga paling terdekat first degree ataupun second degree relative yang mempunyai kanser usus ni, mereka mempunyai risiko. Bila kita kata risiko tinggi, maksudnya seseorang dalam keluarga tu mendapat kanser usus tu di bawah umur 50. Kalau sesiapa dalam keluarga mereka mempunyai kanser yang dapat bawah, maksudnya dia pun mempunyai risiko yang tinggi. Ataupun mempunyai masalah-masalah genetik lain seperti kita panggil FAP, familial adenomatous polyposis. Maksudnya usus kita tu penuh dengan polip-polip, ketumbuhan-ketumbuhan kecil. So ini memang 100% akan menjadi kanser. Atau sejenis masalah kromosom yang lain, antara risiko yang mereka yang punya risiko yang tinggi lah. Itu daripada jenis risiko secara keseluruhan. Tapi nak katakan siapa yang mempunyai macam mana, apa yang diorang boleh dapat risiko dapat kanser,
Also kita kena tengok daripada cara kehidupan seseorang itu. Hmm. Cara kehidupan iaitu daripada pemakanan. So biasanya kita akan always siapa yang mempunyai pemakanan yang mempunyai serat yang rendah, suka makan red meat, this kind of antara risiko yang mempunyai risiko yang lebih tinggi. Seterusnya yang apa kita kata sedentary lifestyle, tidak bersenam, selalu di rumah, tidur, tengok TV, bangun, tengok TV. So it's sedentary lifestyle. Ataupun mereka yang berbadan besar, kita panggil obesity. Obesity itself pun memang mempunyai risiko untuk mendapat colorectal cancer tinggi sikit. Walaupun kita kata dia orang badan besar, kanser biasanya orang kurus, tapi tidak semestinya. Especially untuk kalau kita tengok kanser bahagian usus, semua kebanyakan orang yang dapat kanser badannya memang besar-besar. Kita akan nampak dia terlampau sihat, tapi kanser tu membesar di dalam. So antara selain daripada tu, yang macam biasa untuk semua kanser daripada merokok, minum arak, antara yang berlebihan biasanya lah. Also mempunyai risiko mendapat kanser usus ni juga. Ini mostly lelaki atau perempuan yang selalunya lah, mengikut statistik doktor. Mengikut statistiknya lelaki atau perempuan sama saja. Sama saja. Whether dia lelaki atau perempuan, dia punya risiko untuk mendapat kanser tu sama saja. Kasih orang-orang tengok wayang. Semua orang pun mempunyai usus, sama saja usus dia. Sama saja. Sama saja. Satu kilang juga. Begitu. Oke, kita akan bersama dengan Dr. Krishnan selepas ini. Ada banyak lagi soalan kita mau tanya si dokter. Dan mungkin selepas ini kita mau tanya dokter jenis-jenis kanser colorectal. Ada jenis D juga nih kan dokter? Alright. Arif Fitri, hai dokter. Banyak peminat si dokter sini. Baru 2 dulu. Ada juga si Sasha, ada Sasha juga. So mereka yang tengok live ni, dia punya show pun akan tersekat-sekat begitu jugalah. Oh tidak, dokter. Dia terus on saya begitu. Kalau saya bergerak-gerak dia pun nampak kan ni. Nampak? Oops. Saya bergerak begitu pun nampak. Oke guys, kamu orang boleh juga tanya soalan kamu orang di sini. Hello Jessie. Tanya si dokter soalan. Wow. Oke dokter. Kita next. Kubik FM 96.3 FM, kita juga Benny. Terima kasih kamu orang yang terus setia bersama dengan kami di radio 96.3 dan juga Facebook Live Kubik FM. Sekarang ini kita sedang live di segmen Dengar Cakap Dokter bersama dengan Dr. Krishnan. Kita cerita pasal kanser colorectal. Ada fakta tentang ini kanser colorectal. Dan si dokter mungkin boleh kasih kongsi kepada kita orang semua ni jenis-jenis kanser colorectal. Okey, tidak berapa penting sangat. Okey. Bila kita kata kanser, jenis-jenis kanser, ada dua cara kita nak cakap jenis dia. Satu, bahagian di mana bahagian usus tu yang kena kanser. Sebab usus kita daripada kiri dia pusing sampai atas, tengah-tengah dia pergi dari kanan pergi kiri, lepas tu dia pergi bawah kan. So bergantung pada kanser tu di bahagian mana usus tu dapat. Kalau dia dekat dengan appendix sana tu kita panggil cecal cancer, cecum. Kalau dia naik atas sikit tu kita panggil ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon. Dia adalah bahagian-bahagian daripada usus besar kita. So lepas tu yang bawah tu rectum, the rectal cancer. Itu kalau kita cakap jenis kanser bergantung pada bahagian dia lah. Tapi kalau nak katakan lebih spesifik apa jenis kanser dia, okey, kalau kanser ni kita boleh katakan ketumbuhan lain general kan, kita katakan satu benign atau malignant. Bila kita katakan benign tu maksudnya dia bukan bahaya lah, dia ada ketumbuhan tapi dia bukan bahaya, dia bukan kanser. Bila orang cakap malignant maksudnya itu yang kita panggil kanser. Malignant, kita panggil dia kanser. So kalau kita tengok bahagian malignant kanser ni pun dia ada beberapa jenis. Yang paling utama, yang paling banyak kita tengok ialah kita panggil adenocarcinoma. Adenocarcinoma. So
satu lagi ialah kita ada sejenis kalau di bahagian bawah sekali dubur tu kadang depan ada jenis kanser lagi kita panggil squamous cell cancer carcinoma. So ni lebih technical barang ni lah. Lepas tu yang kedua yang jarang tu ada sejenis kita panggil gastrointestinal stromal tumors ataupun neuroendocrine tumors. So ini benda ni memang jarang and biasanya tak penting sangat. So yang kemungkinan the most common we could talk about is actually the adenocarcinoma. Adenocarcinoma. Dan mungkin dokter boleh kasih kongsi juga mungkin adakah gejala-gejala yang boleh kena kasih tunjuk oleh pesakit kita ini yang mengalami kanser colorectal? Kanser colorectal ni bila dia masih awal jarang ada gejala. Jarang ada simptom. So kemungkinan kebanyakan orang bila dia orang datang kepada kita bila dengan adanya gejala tu maksudnya kanser tu sudah membesar sudah. Bergantung pada tahap, tidak semestinya tahap 4 tapi dia sudah membesar. Dia sudah membesar. So antara gejala yang kita kena pastikan nampak gejala macam tu pada jumpa doktor awal pastikan. Tidak semestinya 100% memang ada tapi antara yang kita memang syorkan kalau ada gejala ni jumpa doktor. Antaranya lah pendarahan usus. Bila buang air besar tu ada darah usus. Okey, itu yang antara satu dia. Yang kedua ialah altered bowel habit. Maksudnya cara kita pembuangan air besar tu berbeza. It's either boleh jadi dulu kita buang air besar macam normal tiba-tiba sekarang sembelit ke atau cerit-berit ke ataupun dulu kita buang air besar hari-hari tapi sekarang 2-3 hari sekali baru pergi ke atau satu hari tu 3-4 kali nak pergi tandas ke. So perubahan kepada cara kita buang air besar tu pun kita kena pastikan. And then next one is actually berat badan menurun, selera makan tidak ada. And then yang ini antara satu lagi yang kadang-kadang ada juga simptom-simptom yang very light macam kita rasakan macam ni tak payahlah ambil serius sangat. Antaranya kalau badan nampak macam pucat. Kalau muka nampak macam pucat, pendarahan berpucat tapi kita sudah cek semua nampak normal semua darah tak dapat kesan. Antaranya kita kena fikir adakah pendarahan tu berlaku dekat usus ke tidak. Satu lagi ataupun sakit perut, kembung perut ke, sakit perut ke, berjumpa doktor beberapa kali ke klinik tapi kena bagi ubat sakit perut tidak perlu pada hilang. So bila sakit tu berterusan begitu then antaranya kita kena fikir is there anything berdiri ke ada dalam usus ke tidak. Macam saya katakan tadi bila ada simptom ni datang maksudnya kanser tu sudah membesar sikit. Kalau kanser tu terlampau awal ataupun dia pra-kanser biasanya jarang akan ada simptom. Betul, jadi pentingnya untuk kita mau pergi cek kesehatan kita. Kita belum lagi pergi soalan yang terakhir nih, tapi nampaknya perlu sudah kita mau pergi cek sekarang kan. Siap bersama dengan si dokter nih. Kita will be right back. Ada banyak lagi soalan bersama dengan si dokter nih. Kupi FM. Ini kalau kena ni kanser ni kan dokter dia jadi lemas, mengantuk, tidur selalu begitu kan juga dokter? Tidak, masa awal tu tidak juga begitu tu. Kalau dia sudah tahap 4 kan begitu, dia baru mungkin boleh berlaku begitu. Dan memang akan rasa sakit sini dan mau pegang lah begitu kan, macam gastrik begitu. Itulah, boleh jadi gastrik biasa tapi kadang-kadang sakit kanser ni pun dia boleh mimik gastrik juga tu. So orang biasanya orang pergi jumpa klinik, doktor tu akan bagi ubat gastrik, ubat sikit tapi tidak pandai hilang. Iya betul. Pulang. Selalu kalau pergi hospital lah kan dokter, apa selalu orang akan cakap kalau pergi di counter mau register, saya sakit sakit perut begitu kan? Tidak, biasanya kalau dekat hospital ni anything kalau ada sakit perut ke pendarahan usus ke, risau pasal kanser family history ke semua, mereka akan datang, memang kami akan cek juga terus. Tapi tidaklah yang datang terus, dokter macam sakit usus saya nih, dia tidak akan cakap begitu. Tidak lah, sakit perut lah, saya boleh banyak
appendix pun sakit perut juga. Betul. Macam gastrik pun sakit, hempedu radang pun sakit perut juga. So banyak mereka tapi kena check lah. Kena check lah ya. Dia bilang si dokter Jesse Benjamin, hello, hi Dr. Krishnan, baru saja jumpa Dr. Krishnan tadi di Clinicals. Kamu ada temu janji sana dokter? Ada satu soalan sini dokter daripada Arif Fitri. Dia bilang, dokter, apa yang menyebabkan usus besar perlu dibuang? Adakah disebabkan appendix? Wow. Saya boleh jawab kan? Boleh juga. Okey, Arif, okey. Kenapa soal usus besar tu perlu dijawab? Untuk appendix biasanya jarang usus besar tu terpaksa dibuang. Kalau katakan appendix tu terlampau teruk, pecah, dia punya base dia pun terosak, kadang-kadang doktor akan buang separuh daripada usus besar dan separuh daripada usus kecil. Tapi biasanya kalau semua usus besar tu terpaksa dibuang, is either disebabkan oleh kanser yang beberapa tempat kanser usus dia, atau mempunyai risiko family yang terlampau tinggi untuk mendapat kanser, ataupun masalah kromosom genetik macam saya katakan tadi, FAP. Banyak polip tu yang kita tahu, biarkan tu 100% akan dapat. So dalam keadaan ni baru kita akan buang ke semua usus sekali. Ada satu lagi soalan dokter dari kawan kita si Sasha. Dia bilang, mana sudah dia punya soalan ni? Kanak-kanak atau remaja ada kemungkinan akan dapat kanser ini kan dokter? Dia bilang. Boleh. Dulu kita selalu menganggap, katakan umur tua baru dapat kanser. I think it's everybody. So bila kita jumpa doktor pun, bila umur tu muda, kanser tu antara yang paling last kita fikir. Tapi bukan, tengok pada apa yang pengalaman saya buat recently, kanser tu semakin turun. Even pesakit yang muda mendapat kanser sudah. Pesakit paling muda saya pernah buat pembedahan ialah 12 tahun. Wow. 12 tahun. So maksudnya bila 12 tahun tu boleh dapat kanser, maksudnya anybody remaja memang risiko tinggi. Umur 18, 20-an ramai kami pernah buat pembedahan. So age is not a factor anymore. Kalau ada simptom ke risiko tu, bagus pergi check awal. Bagus kamu orang pergi check awal. 12 tahun tu, wow, saya takut sudah ni. Oke, kita pergi soalan yang seterusnya dokter. Kubik PFM, kita juga ready bersama dengan Daryl dan Dr. Krishnan di segmen Dengar Cakap Dokter. Seorang dokter pakar usus dan juga pakar bedah. Dan kita punya topik ini malam pasal cancer colorectal. Ada fakta yang penting si dokter mau kasih tahu kamu orang semua ni. Dan yang seterusnya kita mau tanya si dokter. Dokter, kenapa saringan cancer colorectal penting? Okey. Antara saringan untuk cancer colorectal ni penting, kita first reason dia ialah kita mau untuk mendapatkan tangkap pesakit pada kanser pada tahap awal. So bila kita tengok statistik Malaysia, hampir 50% pesakit yang hampir lebih 50% pesakit yang datang adalah tahap ketiga dan ke atas. 3 dan 4. So bila 3 dan keempat punya outcome tidak begitu bagus. Tidak bagus, and dia akan mengambil kos yang terlampau banyak. So we want, kalau boleh detect cancer seawal yang boleh. Macam saya katakan tadi, kebanyakan kanser dalam usus kita ni dia bermula daripada pra-kanser atau kita panggil polip. Dia polip ni kita biarkan lama-lama dia akan jadi macam risiko tinggi pra-kanser, lepas tu baru dia akan jadi kanser. Antara sebab kita buat saringan ialah untuk tangkap polip ni, buang polip ni sebelum dia jadi pra-kanser atau menjadi kanser. So ini adalah antara dua reason yang penting kenapa perlu melakukan saringan. Kalau kita tengok di Malaysia, siapa yang perlu buat saringan, kalau lebih dari umur 50 ke atas. 50 ke atas. Tapi kalau kita tengok dekat negara barat, dan macam saya katakan tadi, ramai pesakit yang lebih muda mendapat kanser.
dekat Amerika dia orang sudah menurunkan umur untuk buat saringan pergi 45. Oh. Kalau tanya saya pun kalau tengok pesakit tu 45 saya sudah akan cadangkan buat saringan awal. Especially bila dia ada simptom atau mempunyai risiko family begitu. Okay. Tetapi kalau seseorang tu dalam family tu ada kanser, saringan tu perlu dibuat at least 10 tahun lebih awal daripada family tu dapat kanser. Katakan seorang dalam family tu dapat kanser 52 lah. So family member yang terdekat dia tu dalam masa 42 tu kena buat saringan sudah. Okay. Apa jenis saringan tu? Ada banyak jenis saringan. The most common saringan yang kita tengok Malaysian government practice ialah kita panggil FOBT. Iaitu kita check darah dalam najis. Kita fecal occult blood lah, dia akan check ada darah ke tak dalam najis tu. Darah tu mata kita tak nampak, dia akan buat dalam test tu baru dia akan tengok ada darah sikit. So bila ada darah tu then kita akan terpaksa buat kolonoskopi. Kolonoskopi ialah kita masukkan kamera daripada dubur masuk usus besar, cek semua usus besar tu, pastikan tidak ada polip, tidak ada pertumbuhan apa-apa. Tetapi kalau yang paling bagus, kalau memang ada simptom, kadang-kadang saya akan cakap terus buat kolonoskopi. Terus buat kolonoskopi daripada buat FOBT. FOBT ini hanyalah untuk pesakit-pesakit yang langsung tidak ada apa-apa simptom. Langsung tidak ada sakit perut, tidak ada pendarahan apa-apa, langsung very well. Then kalau untuk buat saringan tu kita buat cek najis dalam darah. Bila seseorang tu sudah ada salah satu daripada gejala tu pun saya tak cadangkan cek darah sudah. Terus buat kolonoskopi. Ramai klinik di luar tempat dia akan cakap buat cancer marker. Dia akan ambil darah, lepas tu dia akan buat cancer marker, itu kita panggil CA lah. Lepas tu datang result dia cakap cancer marker normal, tak ada cancer. Tapi itu bukan cara caringan yang bagus. Kalau kita tengok sekarang ni hampir 50% daripada kanser usus ni, kanser marker dia boleh jadi normal. Boleh jadi normal. So kalau kita check daripada kanser marker saja atau ambil darah check kanser marker, kan kita cakap normal saja kanser marker saya, tapi actually something is inside. So kalau tanya saya tidak akan syorkan gunakan kanser marker itu CA ke untuk cek ada kanser ke tak dalam badan. Yang paling bagus ialah kolonoskopi. Berapa umur lagi tadi tu doktor yang paling mudah untuk membuat saringan? Yang boleh, yang sesuai lah. Okey. Tidak ada umur yang sesuai. Kalau bila ada simptom tu anytime, tak kira umur, bila-bila kalau ada gejala mana-mana terus kena pergi cek. Tapi kalau kita cakap Malaysia punya government, untuk orang yang langsung tidak ada simptom, saringan tu bermula dekat 50. Tapi kalau tanya saya akan start saringan 45 lagi. 45. Okey, ada lama lagi mau pergi 45. Okey, kita akan kembali selepas ni Kupi FM. 45. Okey, lama lagi. Dokter ada soalan di sini, dokter. Bagus, Om. Si Jessie. Dia bilang, hai dokter, adakah pengambilan ubat kurus macam detox boleh menyumbang kepada kanser usus? Saya tidak ada pengalaman apa-apa tu pasal ubat detox tu. Anything that's not normal boleh menyebabkan alteration daripada sel dalam badan, boleh menyebabkan kanser. I think kalau kita tengok daripada literature pun tak cukup data untuk katakan, dan saya pun tak berani katakan memang ada risiko tinggi ke tidak juga. Tapi memang pastinya dia akan ada efek kepada usus dari segi penghadaman ke cara usus tu bergerak in a long run time. So it is definitely not something that should be taken selalu. So usus kita ada banyak bakteria yang normal. Walaupun dalam badan usus kita ada bakteria normal, ada bakteria yang tak bagus. Kebanyak bakteria dalam usus kita perlu juga bakteria yang normal ni untuk tolong untuk penghadaman makanan, serap zat makanan pergi badan. Kalau kita selalu sambil detox ni, dia akan even bakteria yang bagus ni dia akan buang. Bila dia akan buang ni, nanti kita punya masalah daripada kesihatan senang dapat
sakit, senang demam, jangkitan kuman, pengadaman tak bagus, serapan zat tak bagus, semua boleh berlaku juga. Yang paling bagus Jesse, kau pergi exercise, tidak payah ambil to detox. Kau pergi berlari di sana Bukit Padang. Oke. Ada lagi dokter. Wih, banyak soalan si dokter nih. Dokter lebih prefer colon cancer screening by blood or by endoscopy? Wow. Macam saya katakan tadi, saya tidak akan tidak langsung syorkan colon cancer screening daripada blood. Macam saya katakan tadi, separuh daripada kanser usus ni, colon cancer daripada darah tu kita ambil kanser maka kan, boleh jadi normal. Bila dia normal, dia akan bagi kita satu false hope. Kita rasa dia normal. Kita cakap kita tak ada kanser. Tapi bila gejala tu sudah membesar, begitu kanser tu membesar, baru kita dapat simptom, kita cek, ada pula kanser. So, saya tidak akan syorkan gunakan darah untuk cek untuk screening colorectal cancer. Ya, biasanya endoskopi yang paling bagus, so kita dapat melihat dengan mata terus kamera ada sesuatu situ ke tidak. Kalau kolonoskopi itu normal, jarang ada masalah apa-apa. Itu yang satu lagi kanser, macam kita ambil darah, macam ambil darah begitu kan. Satu lagi saringan ialah kita ambil najis, tengok ada darah ke tidak. Macam saya katakan tadi, itu hanyalah untuk pesakit umur 50 ke atas yang langsung tidak ada gejala. Yeah. Thank you Muhammad Nasir and Jesse punya soalan. Oh, banyak lagi soalan nih. Boleh kita teruskan kan dokter? Banyak soalan dokter. Ya, boleh teruskan. Dia bilang si Syasha, kalau itu minuman tradisi macam tapai, lihing atau tuaka, itu bahayakah kepada usus? Sebab ada sudah yang kena perap dan disimpan lama. Okey. Biasanya yang kalau kita panggil minuman macam tapai semua tu consider alkohol lah. Anything in moderation, kalau dah kita minum sikit tidak ada masalah apa-apa. Ini berlaku bila kita minum lebih daripada normal, sampai mabuk, hari-hari minum. Dia bukan masalah pergi usus saja, dia pandai rosakkan hati, rosakkan badan in general juga tu. So it's definitely not a healthy practice juga. So nak katakan spesifik pada colorectal cancer, memang alkohol adalah satu daripada risiko seseorang itu mendapat kanser. Tapi dengan kita bagi minum sikit, masuk dalam makanan sikit, masakan ke, dia tidak ada efek apa-apa. Masalah berlaku bila kita ambil lebih daripada apa yang kita perlu. Syasha ambil sedikit ya, alkoholik kali dia ya. Yang 6 jenis minuman dia kasih tahu tadi. Satu lagi, last dokter. Dokter, kalau dari gastrik bila jadi serius boleh lead to colon cancer kah? Okey, gastrik ni ialah bahagian perut. Kita panggil gastrik, bila radang dalam perut tu kita panggil gastrik. Gastrik ni tidak akan menyebabkan colon cancer. Tapi kebanyakan kita bila sakit perut tengah-tengah kita fikir gastrik. Tapi sebenarnya mungkin dia bukan gastrik. Itu yang kita kena fikir. Mungkin dia bukan, so gastrik tidak akan menyebabkan kanser. Tapi dia betul-betulkah sakit gastrik atau sakit lain yang kamu rasa dia sakit gastrik. Itu yang perlu dicek. Lepas makan jangan lompat-lompat nanti gastrik. Oke. Thank you kamu semua. Thank you Syahira, Syasha, Jesse, Muhammad Fitri. Oke, soalan orang. Oke, kita balik dulu pergi radio dokter. Alright, ke Bukit FM kita juga ini kembali bersama dengan Dr. Krishnan di segmen Dengar Cakap Dokter. Welcome dokter, welcome back. Panas sudah si dokter, banyak sudah dicakap dari tadi. Kita sambung ke topik kita pasal fakta tentang kanser kolorektal. Dan mau tanya si dokter, adakah ini kan dokter? Ini rawatan untuk kanser kolorektal, apa dia punya rawatannya? And actually dia boleh sembuh kah sepenuhnya nih? Okey. Sembuh ke tidak bergantung kepada tahap kanser tu bila kita dapat tu kanser. Bila kanser tu tahap 1 atau pra kanser begitu, kadang-kadang rawatan dia secukup dengan endoskopik saja. Endoskop, masa kita buat teropong tu, kita nampak tu ada ketemuan ke polip, masa teropong saya terus buang satu kali masa tu, settle sudah masalah dia. Tidak perlu pembedahan apa-apa.
Tapi bila kanser tu lebih membesar, kalau tahap 1 yang lebih tinggi sikit, tahap kedua dia masih okey lagi. Kanser dia memang boleh kita sembuh betul-betul. Bila saya katakan tahap 1, maksudnya berapa dalam kanser tu masuk dalam dinding usus kita. Bila dia dekat dalam usus dinding kita, dia masuk sikit saja tu consider tahap 1. Bila dia masuk dalam sikit kanser usus, dia tahap 2. Tapi kalau kanser tu tidak masuk pergi limpa lah. Kalau selagi kanser tu sudah masuk pergi limpa, dia consider tahap 3 sudah tu. Bila kanser tu sudah merebak tempat lain jauh macam paru-paru ke, hati, tulang, then di consider tahap 4. Bila kita kata consider tahap 4, memang results-nya untuk katakan sembuhkan memang it's very very rare. Semua pembedahan ataupun apa yang kita buat ialah untuk meningkatkan jangka hayat hidup, quality of life to be improved. Itu nak katakan 100% bukan kata tidak boleh, very rare, depends on di mana kanser itu juga berlaku. Okay, so yang penting ialah bila dapat kanser tu ialah kita ikut rawatan yang sebenarnya. Okay, selain daripada rawatan endoskopi, biasanya kemungkinan besar kanser yang lain tu ialah rawatan dia secara pembedahan. Bila kita katakan rawatan pembedahan tu ialah terpaksa kita potong bahagian usus yang ada kanser tu, lepas tu sambung balik. Bila sambung balik tu kadang-kadang doktor akan keluarkan bag sementara waktu. Itu kalau biasanya itu adalah kalau kanser di bahagian dubur rectum di bawah. Kalau kanser kolon di bahagian atas, biasanya jarang kita akan keluarkan bag, terus sambung saja, tidak perlu apa-apa. Dan bila kita sudah buat pembedahan ni, kita ambil tu kanser yang kita buang, kita hantar pergi makmal. Okay, bila kita hantar pergi makmal, dan baru kita akan tahu kanser ni ada sudah masuk limpa ke, apa tahap kanser sebenarnya. Bergantung daripada situ, dan kita tengok dia perlu rawatan kemoterapi ke tidak seterusnya. Okay, itu adalah kanser pada bahagian usus. Tapi kalau kita tengok kanser bahagian rectum per se, dia ada lain sikit. Bila kita tahu kita dia ni kanser bahagian rectum, itu di bawah pangkat dubur sana kan, so biasanya doktor, unless kanser tu terlampau awal, baru kita akan buat pembedahan. Kalau tidak, biasanya doktor akan hantar pergi radioterapi dan kemoterapi, kasih kecutkan tu kanser dulu, baru masuk pembedahan. Sebab kita buat ni radioterapi penting ni, sebab dia di bawah sana, kadang-kadang kalau kita masuk pembedahan tanpa radioterapi, risiko kanser tu datang balik tempat tu adalah tinggi sikit. So sangat penting untuk melakukan radioterapi dulu, baru masuk pergi pembedahan. Ada setengah kanser memang kami akan terus masuk pembedahan, tapi itu kanser awal is very technical. Saya kena susah nak katakan sekarang. Ada sains-sains dia di sana tu kan. Kita akan kembali bersama dengan Dr. Krishnan selepas ini ku Pikup FM. Excuse me. Dokter, ada soalan di sini, dokter. Dia bilang si Muhammad Nasir again. Dia bilang, dokter, apakah pandangan dokter mengenai minuman yang ada bakteria baik untuk usus seperti Yakult yang dapat membantu kesihatan usus patient? Wow. Yeah. Okay, this is all apa orang kata macam probiotik. Sejenis probiotik mempunyai bakteria yang bagus untuk mengamat pengadaman. It's good to take this bacteria once in a while because dia akan menyebabkan bakteria bagus dalam usus kita, cukup untuk pengadaman makanan, penyerapan zat-zat makanan semua sekali. Macam Yakult, if you take it even every day, is not a problem much. Yeah, I mean if those who wants to take it is okay. But there are also banyak dekat di luar tu kita ada tengok dia cakap probiotik dia orang jual. Yeah. So usually kita akan cadangkan masa 2 minggu, 1 minggu, take it and stop it after that. Not for a long time. Bukan jangan pergi beli satu crack terus Yakult. Okay, kita pergi next question, dokter. Right, welcome back to another episode of Dengar Cakap Doktor bersama dengan Dr. Krishnan sekarang ni, fakta tentang kanser kolorektal. Dan ada banyak sudah soalan-soalan yang kita tujukan kepada si doktor ni. Ada satu soalan Nina yang saya nampak ni, adakah ini kanser kolorektal, doktor, boleh dicegah? Kalau ya, apakah langkah-langkah pencegahan yang perlu dibuat ni, doktor? Okay,
satu saja cara pencegahan 100% yang berkesan ialah buat saringan awal. Okey, itu saja satu pencegahan yang paling penting ialah buat saringan awal. Okey. Selain daripada saringan awal tu ialah macam saya katakan tadi, healthy lifestyle lah. Minum banyak air, makan banyak buah-buahan, makan makanan yang berserat tinggi, high fiber diet. If you're obese, kurangkan berat badan tu, exercise and so on. Kurangkan merokok, minum arak, semua tu cut down on that. So these are the healthier lifestyle. So the only thing what is proven is actually ikut saringan awal. Saringan awal maksudnya mau pergi hospital tuh guys, bukan mau pergi YouTube kah, pergi Facebook ya, mau pergi hospital, pergi cek kamu orang ya. Alright, kita akan bersama dengan si dokter. Selepas ini lagi ada satu soalan paling last sama si dokter nih. Kalau kamu orang mau tanya soalan sekarang pun boleh juga, terus pergi Facebook untuk tanya soalan sama si dokter, oke? Kubik FM. Oke, Drong sedang typing dokter. Jesse Benjamin, best topik ini malam, Daryl, sangat memberi info dan kesedaran betapa pentingnya pencegahan kanser usus, apalagi kalau ada simptom perlu buat saringan awal. Oh, betul, dia sudah pergi buat saringan nih kan, macam dia tahu semua. Thank you Jesse. Mungkin si Jesse pergi buat saringan mbak tadi. Oh, dia dari Gleneagles kan, maka dia kerja sana. Tidak pak. Oh, oke dokter. Last sudah pula nih. Soalan yang terakhir sudah. Kubik FM, kita juga Benny kembali bersama dengan Daryl dan Dr. Krishnan di segmen Dengar Cakap Dokter. Welcome back dokter, welcome back to Kubik FM. Ada last sudah soalan untuk si dokter nih. Kita punya topik ini malam, fakta tentang kanser kolorektal. Mungkin dokter ada nasihat-nasihat untuk kawan-kawan kita yang sudah mengenali tanda-tanda awal yang mengalami kanser kolorektal ini dokter. Nasihat, okey. Maksudkan saya katakan antara yang penting ataupun most of the time miss ialah bila seseorang itu jumpa doktor cakap dia ada bawasir. I think saya lupa bagi tahu, tapi bila kita katakan jumpa tu bawasir, kalau bawasir tu masih juga bawasir kalau kena periksa, kalau kena bagi rawatan tanpa diperiksa betul-betul, fikir dia betul-betul bawasir ke, ada is it because of cancer yang kita rasa macam bawasir. So macam saya katakan, kalau ada pendarahan usus, ada benda keluar daripada tempat najis, not normal, jumpa doktor awal sebelum dia terlambat. Okay, bila ada saringan umur tu cukup tu, buat saringan awal. Bila ada simptom, jumpa doktor, get the treatment early. Most of the time people always takut, risau, kalau jumpa doktor kenapa kena buat pembedahan. Tapi kena ingat sekarang pembedahan sudah canggih. Betul. Most of the pembedahan kita buat ni macam pembedahan buat appendix pakai tepuk saja. So nak rasakan takut nak pembedahan kena buat begini tu, it's all the last thing to be think of. So buat saringan awal, jumpa doktor and get your self screen, itu yang paling penting. Itu yang paling penting. And kalau kamu rasa kamu orang semua berisiko dan ada tanda-tanda kanser kolorektal, tapi belum tahu apa yang perlu kamu lakukan, kamu jangan kasih biar, kamu rujuklah dengan Dr. Krishnan sini nih. Dia sebab dia seorang pakar kolorektal dan pakar bedah nih. Jadi dapatkan nasihat dia dan kamu orang boleh buat pemeriksaan di Gleneagles Hospital Kota Kinabalu. Begitu. Jumpa si dokter di sana. Masuk counter teriak, Dr. Krishnan, mungkin sakit sini nih, begitu. Atau paling siok lagi kamu orang boleh rujuk di Facebook page dan juga Instagram Gleneagles Hospital Kinabalu. And once again, thank you dokter. It's an honor and pleasure to meet you again. Siok mau cerita sama si dokter nih. Harap-harap next week atau next week kita jumpa lagi nih kan dokter? Boleh. Ada banyak kita mau cerita nih di dalam perut nih. Kita juga ini. Oh, si dokter Dusun sudah. Oke, sekarang nih saya mau pergi buat screening dulu sama si dokter kayak mau pergi Gleneagles. Jadi kita akan jumpa lagi in the next episode of Dengar Cakap Dokter. Thank you kamu.
Oke, saya mau jumpa si dokter sudah nih di Gleneagles. Nah, banyak sudah dokter mau pergi jumpa. Thank you kamu orang yang tinggal live sekarang ini di Facebook Kubik FM. Kita sudah sampai di penghujung sudah nih, and once again semua yang sudah bagi question tuh harap-harap selepas bagi question kamu orang pun pergi buat saringan lah, yo. Thank you once again. Kita kasih dari rumah, kita tepuk tangan untuk si dokter Krishnan. Macam di konser kan. Thank you kamu orang semua. Good night.